Азия оҕолоро оонньууларга Шри-Ланка хамаандата аан бастакытын кыттар. Барыта 38 үөрэнээччи алта араас көрүҥҥэ илин-кэлин түсүһэр. Кинилэр ортолоругар Шри-Ланка судаарыстыбаннай университетын үөрэнээччитэ Пасинди баар. Саахыматчыт кыыс аҕатынаан кэлбит. Кинилэри кытта биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова көрүстэ. Хардарыта илии тутуһуу итиэннэ Пасиндига өссө биир эппиэттээх партия саҕаланар. Шри-Ланка хамаандатыттан саахымакка иккиэлэр. Алта сааһыттан саахымат доҕордоох Пасинди эгил-тэгил киирсэн иһэр. Мин биэстэ онньоон икки очкону ыллым, билиҥҥитэ ортотук иһэбин. Россия, Монголия оҕолоро үчүгэй бэлэмнээхтэр. Уопсайынан күрэхтэһии үрдүк таһымнаах уонна тус бэйэм көрдөрүүбүн үрдэтэрбэр көмөлөһөр. Күрэхтэһии хаамыытын мистер Лакшман кимнээҕэр да долгуйа кыраҕытык кэтиир. Шри-Ланка саахымакка федерациятын секретэрин быһыытынан эрэ буолбакка, кини Пасинди амарах аҕата. Уопуттаах тренер этэринэн, Азия оҕолоро оонньуу иннинэ дойдуларыгар анаан-минээн национальнай чемпионаты ыыппыттар. Ол онно 12 тыһыынча оҕо кыттыбыта. Итинтэн түмүктүүр түһүмэххэ 2 тыһыынча оҕону талбыппыт. Дьэ кинилэртэн өссө бастыҥнарын сүүмэрдээн бу Азия оҕолоро оонньууга кытыннара аҕаллыбыт. Пасинди бииргэ төрөөбүт иккиэлэр, кини онус кылааска үөрэнэр. Хайа да предметтэн математиканы ордорор. Билигин онно үөрэх дьылын үгэнэ эбит. Уопсайынан Шри-Ланкаҕа 5 саастарыттан оскуолаҕа ылаллар. 13 сыл устата үөрэнэллэр. Манна кэлбиппиттэн үөрэбин, күрэхтэһиигэ араас омук оҕолорун кытта билистим. Онуоха волонтердар өрүү бииргэ сылдьан дьиэбитигэр уоппутугар курдук сананабыт. Индийскэй океаҥҥа баар күннээх дойдуттан кэлбит кыыс аҕатынаан Саха сирин кэрэ айылҕатын сөҕө соһуйбуттар. Түүннэри сып-сырдык үрүҥ түүн, дьэ дьикти дэһэллэр. Сахалар биһи курдук ибииһи эмиэ сөбүлүүр эбиккит, арай кыратык ньулуун. Онтон дьоммутун кытта быспакка сибээстэһэбит, условия барыта баар диэн махтана кэпсииллэр. Спортсменнар дэриэбинэлэригэр Wi-Fi бар, онон Skype нөҥүө дьоммутун кытта кэпсэтэбит, төлөпүөннэһэбит. Онтон күрэхтэһии хаамытын быһа сибээһинэн дьоммут антах көрө-истэ билсэ олороллор. Түгэнинэн туһанан эһиги ханаалгытыгар уонна правительствоҕытыгар улаханнык махтанабын. Саха сирин уу харахтарынан аан бастаан көрбүт Шри-Ланка хамаандата Азия оҕолоро оонньууга бастакы сүрэхтэниитэ. Инникитин да спорт улахан түһүлгэтигэр кыттарга бэлэмнэр. Ол эрэн бастакы сырыы, бастакы санаа өрүү сүрэххэ өйгө күндү. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.